Cześć, ja jestem Reptile.com, a to jeden z tych bardziej przyjemnych dla Waszego oka odcinków, ponieważ właśnie przyjechał do mnie jeden z dwóch gatunków kameleonów, które to obiecałem Wam na 2000 subskrypcji, które to wbiliście kilka dni temu, za które to Wam bardzo dziękuję. Tym samym, można powiedzieć, tureckim unboxingiem zapraszam Was do oglądania do końca tego materiału. Ale nie zapomnijcie taki czerwony przycisk kliknąć i zasubskrybować mój kanał, ponieważ już niebawem kolejne odcinki z kolejnym nowym gatunkiem kameleona, na którego to czekam i nie mogę się go już doczekać. Ale za mną, jakbyście pytali się, jest terrarium. Terrarium te, które to urządzałem w jednym z ostatnich odcinków na kanale. Tym samym idziemy do naszego styroboxa i już Wam pokazuję, jak te kameleony wyglądają i jaki jest to gatunek. Także zapraszam. Kameleony te to jeden z gatunków, który to mogliście już poznać jakiś czas temu na moim kanale. Są to kameleony Jacksoni, czyli kameleony trójrogie, podgatunek Xantholopus, a jest to samiczka dosyć spora, która to ma jeszcze trochę wylinki, ale mam nadzieję, że ją już niebawem zrzuci. Tak się ona prezentuje. Za chwilę pójdziemy do terrarium tych kameleonów, jednak najpierw wyciągniemy je z pojemników, ale tego akurat Wam już nie będę pokazywał, bo nie chcę kameleonów za bardzo stresować, a chcę szybko załatwić i pokazać Wam, jak to wygląda. Tutaj mamy tą jedną samiczkę, dosyć sporą, w porównaniu do drugiej, która to już tutaj nadchodzi. Sami zobaczcie, jak się druga prezentuje. Jest trochę mniejsza od tej pierwszej, a dwa kameleony wyglądają tak. Dobra, bo widzę, że tutaj jest jakaś walka, więc odłożymy tego kameleona na bok, w to miejsce, a ten niech sobie będzie tutaj. Ten unboxing będzie dosyć dziwny, dlatego też nazwałem go, że jest to unboxing turecki, ponieważ chcę jak najszybciej Wam pokazać te kameleony w terrarium, żeby nie było żadnego z tym problemu. Dlatego też wyciągamy tutaj samczyka, którego to samczyka Wam pokażę w inny sposób, ponieważ jest on w takim kartonie. Weźmy go na rękę, zobaczmy, jak się chłopak zachowuje. I nie jest to jeszcze jakiś duży, lekki osobnik. Także tak się mniej więcej on prezentuje. Idziemy z tym kameleonem, jak i z tymi dwoma samiczkami, które to są tutaj, do terrariów i już Wam je pokazuję, jak wyglądają. Szczerze powiedziawszy, jest to jeden z tych gatunków kameleonów, które to naprawdę wyglądają prehistorycznie i ktoś, kto by chciał mieć kameleona prehistorycznego, naprawdę powinien się zastanowić nad kameleonami Jacksoni. Jest to jeden z dwóch gatunków kameleonów, które to miały przyjechać do mnie na 2000 subskrypcji, jednak coś nie zadziałało logistycznego, dlatego też mamy dzisiaj najpierw kameleony Jacksona, które to teraz Wam chcę zaprezentować, a później, jeżeli tylko przyjedzie do mnie ten drugi gatunek, z którym to jeszcze styczności nie miałem, wówczas tego samego dnia nagram dla Was materiał, wrzucę na YouTube'a, nawet jeżeli miałaby być to pierwsza w nocy. Kameleony Jacksoni, jak sami widzicie, wyglądają bardzo prehistorycznie. Samiec różni się od samicy między innymi 3 rogami, ale także ubarwieniem. Samice, które to tutaj widzicie, są w ciąży, dlatego też może w przyszłości okazać się to, że urodzą młode. Tak, dobrze usłyszeliście, ponieważ są to żyworodne kameleony, dlatego też one rodzą, a nie składają jaj. Młode wychodzą w takiej błonie, która to pęka w momencie, kiedy te kameleony są na świecie. Nie są polecane dla osób początkujących w terrorystyce bądź takich, które to nie zapewnią im odpowiednich warunków do życia, ponieważ temperatura w nocy powinna spadać nawet do kilkunastu stopni. U mnie w tym przypadku jest od 16 do 11 stopni Celsjusza, w zależności od tego, jak tym kameleonom pomieszczenie schłodzę.
W dzień z kolei temperatura na Wyspie Grzewczej u mnie nie przekracza 26 stopni Celsjusza, z kolei w reszcie terrarium spada ona nawet do 18 stopni Celsjusza. Dlatego też zauważcie, że warunki do życia tym kameleonom, jeśli chodzi o temperaturę, są naprawdę trudne do zapewnienia. Tym bardziej, że te kameleony po prostu padają przy wyższej temperaturze. Na przykład, jeżeli ona przekroczy jakiś odpowiedni pułap, wówczas one po prostu padają. Rzucają się na podłoże, tam leżą czarne i już nie ma odwrotu, po prostu padają. Tak jak mówiłem, samice są już w ciąży, dlatego też może wyjdzie coś z tego, a jeżeli tylko wyjdzie, to sam cały proces rodzenia przez te kameleony chciałbym dla Was nagrać, jeżeli mi się oczywiście uda, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i jakie to jest fajne wydarzenie. Już wkrótce będę nagrywał odcinek, jak urządzam terrarium takiemu kameleonowi, jak suplementować ten gatunek kameleona, no i oczywiście jak zapewnić odpowiednie warunki do życia, a także jakie zachowanie ten kameleon wykazuje, ponieważ jest ono delikatnie inniejsze od gatunków bardziej popularnych na naszym rynku. Tym samym ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka do końca i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Wystarczy, że taki czerwony przycisk klikniecie tam na dole i tym samym dołączycie do osób subskrybujących nasz kanał, a powoli coraz bardziej się rozkręcamy z nowymi gatunkami, z nowymi kameleonami, z nowymi rodzajami, odmianami, czy też z nowymi bardziej licznymi terrariami. Ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!